Assalamu alaikum, yo musiɓɓe. Salmini on kala koy korɗo. Haray o sumayee mo fuɗɗiɗen ɗo, en torike Allahu Lanɗo on, Allah waawin en mo, gayna mo e jam, tawina en kam men e suumayeeji buy ɓawto ɗum ɗo, e hoore duuɓi e cellal, e wudital arsike ɓuttu ɓernde. So tawi kadi ko asko ɗum, Allah taw haray ko en yaafaaɓe si ƴettitaa. Haray musiɓɓe, ko fii ɓee mokobaaɓe men, mi wonno arde mi yewta ɗo seeɗa. Ɓe yii ɓee mawɓe men, ɓe hoolorɗen ka diina Lislaam, ɓe mantorten, Docteur Mamadou Wuri Bari. E maaku maɓɓe ko humodii e suumayee on. E on tenen feƴƴuɗo ɗo, 11 mars 2024. En yii ɗum ko junjaa, waɗa polémique ji ka réseaux sociaux ji. Woɓɓe goo yaha haa yimɓe ɓe alaa needi daroo manka ɓe teddungal. Ko ɗum si min ni ɗen yurmi, hakkunde Allah eɗen yurmi. Ɗen anndi no woodi yimɓe buy ɓe yiɗaa hoorugol. Ɗon si Ligue Islamique inni yimɓe ko e talaata woni e suumayee, woɓɓe ñan ko yeloto ko Ligue Islamique on innu suumayee on nattiraama 2025. Après ɓe inna wi ko Ligue Islamique on wi jooni menen mi respectay. Ɓe nganndi ɗe mari ɓe yette bari ɓe ɗuuɗuɓe. Docteur Mamadou Wuri Bari ɗo tun, mi yette bari ɓe mi nattanta leɗɗe alarba e tawde. Ɗen anndi vraiment ko mokobaaɓe men, yette bari ɓe luttuɓe ɓen fow, sina kadi newɓe lan ɓen, naaduɓe lan ɓen école, El Hadj Boubacar Bari, ancien professeur ECM, géographie, ka collège, e ɓe Keñowula Tuge. Hannde, alhamdulillah, na weltanii ɓe. Parce que so ɓe puusaano, mi yaataano lekkol. Kamɓe jogii lan junngo, naɓi mi lekkol. Mi jitantaa ɓe ɗum aduna. Ko mawɓe amen kadi feƴƴini, kamɓe kadi tambitinoo on tigi, min e miñiraaɓe am ɓe. Donc, hette bari ko ɓen ɗon tun ɗiɗo. Mi nattanta leɗɗe alarba, luttuɓen fof ko mi addanta leɗɗe alarba, eɗon anndi ɗum. Voilà, no hari ko parenthèse un daɓɓum. Arten ka soobe ɗo. E Docteur Mamadou Wuri, jamais ɓe innaali goɗɗo, ɓe yii lewru ndun. C'est que si ɗo ndaarde goɗɗo, naa yo ndaaru ŋari on tigi kin. Naa yo ndaaru e ɓornande on tigi nden. Si min ni ŋari, ŋari no waawi wonde labaaɗo, kaanɗo, bref. Naa yon, c'est que ko yon waɗu hakkil mo e kon tigi woni yewde ko. Parce que waɗaade hakkil mo e yewtere bano Adama, on towñay mo e hoore fenaande. Parce que mi commentaire ji yimɓe, on yi vidéo mo mi ɗumanni on. Ɓayru mi yi vidéo maɓɓe on. Live mo ɓe waɗi on. Min, parce que waɗi yerotiral ngal ɗuuɗi. Woɓɓe no ende ko tenen, ko talaata. Innama Ligue Islamique lagi ɗo inni ko talaata. Jooni non fii Docteur Mamadou Wuri Bari ɓanginani e wonandema yimɓe inniiɓe ɓe yii lewru ndun. E yeeso seedeeɓe ɓen ɗon seeditike. Ɓe inni est-ce que ɓe waawi wolande ɗon ardiiɓe ɓen ka diina? Ɓe inni ɓe yii maasi pita. Ɓe woli ɗo innde leyɗe seeɗa e honno ca'e seeɗa. Ko seedita wonandema ɓe yii lewru ndun. Ko honno yimɓe woɓɓe faaɗa hakkilɓe daroto inna no Ligue Islamique on no duwa convoquude ɓe, Docteur Mamadou Wuri? Anndi to non kadi e yimɓe men toujours no anndirɗen non. Parce que Allah no itti woɓɓe goo o yaafoto, Allah no itti woɓɓe goo sadaka e hakkunde men. E tawata kala neɗɗo ɓantotooɗo maa ɓantiiɗo maa mo jamaa fof teddini waɗi jikke mum, kamɓe ɓe haɓɓitoo ko on ɗon ɓe tunninta, ko on ɗon ɓe liɓata, ko on ɗon ɓe aybinta. Way. Parce que compte ji buy no Facebook ɗo, yeewoɓe wo créé, c'est vrai, no woɓɓe no créé de faux compte ji. Ɓe waɗani innde yette Jallo Bari Sow Balli, ɗen anndi fii créegol polémique au sein de la communauté. Ɗum fof no annda. Mais compte vrai jon e faux jon, min lan senndindiri. Mi yi'ay tun faux compte, suba ɓen ɲan fof, si mi yi'i min commentaire ka page am, tawi c'est un faux compte, tawi ko manipulation, ukkindirgol yimɓe ɓen, je te bloque, a yi'itataa lan aduna en tant que ɗa wuuri. Facebook ɗo, a yi'itataa lan. Si nara de ko téléphone goɗɗo ƴettuɗa ndaarɗa lan. Mais kala compte mo udditirɗa, si ko information ji maa ɗi an udditirɗa, a yi'itataa lan. Sinon a change téléphone ji wulure. Donc, wono yo ɓen ɗon portu, yo ɓen ɗon convoque ɓe. Parce que ɓe doit respectude Ligue islamique on. Ɓe respecta Ligue islamique, ka ɓe respecta konngol Allahu lanɗo on. Innama son yi'i hoore, son yi'i seeditiiɓe yi'aama hoore. Enen e Makka, ko leer jooni woni hakkunde men. Est-ce que ɗo yoni ɲallal? Eyi, woɓɓe inni Côte d'Ivoire, woɓɓe inni ton yi'i. Menen Amérique ɗo, men hoorno e lundi on. Hannde men heɓata deuxième jour on, o mardi ɗo, 12 mars 2024. Men heɓata deuxième jour. Men e Makka fuɗɗodii. Ko enen kadi e Makka neeɓi Gine, e Makka woowi fuɗɗodaade, neeɓi duuɓi. Jooni non fii Ligue islamique non ko mardi. Ko e honɗum Ligue islamique on ɓaari wii ɗum? E tawde ɓe annonci ɗum ɗon. Wonoyi tarlani woɓɓe ni ɓe yii. Dans les conditions normales, ko continuegol. Dans les conditions normales, ko hoorugol non. Jooni non si tawi ɗum ɗon fof waɗaali, ko fii honɗum yimɓe daroto, non, il faut qu'on va convoquer docteur Mamadou Ry. Il doit respecter la Ligue islamique. Quelle Ligue islamique? Il va respecter la Ligue islamique ou la parole d'Allah, subhanahu wa ta'ala. Ligue là, composée des personnes qui prennent des ordres même au niveau de l'exécutif, dont certains d'entre eux-mêmes ne respectent même pas les principes de l'islam. Parce que souvent, ils se soumettent à des ordres manifestement illégaux, injustes. Nous le savons. Certains d'entre eux, que les très bons m'en excusent. Mais tous se disent, oui, monsieur le président, on fait comment? C'est vous qui doivent dire au président qu'est-ce qu'on doit faire et non pas le contraire. Mais nous tous, on dit, bon, on reste derrière la décision des chefs. Quel chef? Chef, c'est Allah. En matière de religion, en matière de l'islam, vous n'avez pas de référence à chercher derrière l'exécutif. Dire que le gouvernement a décidé ça. Est-ce que c'est logique? Est-ce que votre décision est conforme à ce qui est dit? Si c'est contraire, les gens doivent dire que non, c'est pas juste. Et docteur Mamadou Ry n'a jamais dit qu'il a vu la lune. Pourquoi vous polémiquez? Je vois même maintenant dans les sites dont les gens parlent, même dans les... Non, c'est extraordinaire. Quand j'ai vu ça, j'ai dit non, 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 c'est pas la peine. Il faut que je revienne ici pour en parler un peu. Il a dit, des gens ont vu, ils m'ont dit qu'ils ont vu. Si tel est le cas, alors c'est ce lundi, parce qu'il a dit ça hier, que ce lundi est le premier jour que la Ligue islamique, ça peut être une erreur de leur part, peut-être d'annoncer ça, et qu'après, certains nous disent qu'ils ont vu la lune. Et si certains ont vu la lune, on doit rétablir les choses. C'est normal, c'est pas parce qu'on a dit c'est rouge et puis on va toujours dire que c'est rouge. Si ça devient vert. Donc, un peu de respect, au moins pour nos sages, pour nos hommes de Dieu, comme docteur Mamadou Ry Barry. C'est l'un des meilleurs instruits en Guinée en matière de l'islam. S'il n'est pas number one, en tout cas, il fait partie parmi les meilleurs. Donc, qu'on lui respecte un peu. Voilà, c'est extrêmement important. Non, il doit être convoqué. Convoqué où? Ça va, c'est vous? Non. Comme dit l'autre, est-ce que ça va, Sindé? Non, ça ne va pas. Mais bon, je ne vais pas vous en vouloir, vous êtes dans le pays de Mamadi Doumbouya, et c'est dans le paradis même, pays de paradis. Dans un paradis où les gens ont peur des aînés. Ils veulent qu'on rejette tout, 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 tout. Non, c'est la Ligue islamique. Si elle nous dit c'est la semaine prochaine, c'est ça. Nous, on va pas suivre quelqu'un, on va suivre la Ligue islamique. Continue à suivre la Ligue. Continue à suivre la Ligue islamique. D'accord ? Ne suivez pas la parole d'Allah. Si la Ligue islamique est derrière la parole d'Allah, il faut suivre la Ligue islamique. Mais si la Ligue islamique est derrière la parole des dirigeants, les décidants au plus haut niveau, refusez de suivre. C'est tout. Ils ne sont pas dieux, c'est des êtres humains. On peut tous être là-bas. Il suffit vraiment d'être quelqu'un qui maîtrise les choses, même si chez nous on sait, le favoritisme, on met jamais les gens à la place qu'il faut. Nous le savons bien. Donc un peu du respect pour nos sages. Un peu de respect. Même si vous trouvez que oui, il y a un peu de, c'est-à-dire quelque chose que vous n'appréciez pas dans vos commentaires ou dans vos narrations, essayez de corriger ou de parler avec modestie. 75 jours, nous aurons l'âge de ces vieux-là, de ces hommes d'Allah là. Et si on refuse de les respecter aujourd'hui, demain, nous aussi, nos enfants ou nos petits-enfants vont nous tirer les culottes. C'est ça, hein ? Voilà. Que Dieu bénisse la Guinée et tous les Guinéens. Je rajoute encore, conscients. Qu'Allah nous aide afin d'accomplir cette mission du jeûne. Amen. Dans la santé, dans la paix. Ok ? Dieu la puissance était là pour vous.